Ok, dai ni gaw Facebook page hpe gara hku hpaw na ngu ai hpe, katun ai hku na sang lang dan mayu ai. Facebook page hpaw na matu gaw shawng nnan e, Facebook kaw shawng shang mat na. Ngut jang, ndai ntsa na ba nga ai. Ndai gaw, ndai ntsa na ba gaw e, shang mat ai shaloi. Na shang mat ai shaloi, na gaw, na hku mu ai, na hku mu ai shaloi gaw, anhte ni, na page nga nga ai. Dai gaw tip dat na. Ngu jang, ndai gaw ya ngai hpaw da page masum rai taw majaw, na hku mu madun taw ai re. Dim ndai ka-ang na Today News page gaw ngai delete da ai. Yang, page nnan galaw na re majaw gaw, ndai ntsa kaw na, create nga i, dai hpe tip na. Dai shaloi get start, get start nga pru wa sai. Dai shaloi gaw, ndai get start hpe tip na. Ngu jang, ndai gaw, name your page. Nang na page mying hpe jaw u nga i. Yang gaw, page mying hpe anhte ni gara hku jaw na i nga jang, tinang galaw mayu ai bungli hta hkan nna, mai jaw ai, ya ya jaw dan na, machyoi mi galaw dan ni re majaw gaw, yu ngwi pyin ra ngu ga la e. Okay. Pana ndai nhpu na ndai gaw, I want to use this page to sell products or provide service. Ndai hpe e, ngai gaw, gat mi hpa ni, i tinang na arung arai ni, gun rai ni dut mayu ai nga yang mung, ndai gaw, ndai hpe hpaw dat na. Mana n dut mayu ai sha, nga yang mung n ra ai. Dai hku na, ndai next step na. Next step ngu dai hte gaw, choose category for your page. Nang na ndai page na matu nang galaw mayu ai i, lawng lam ngu ga lai, nang galaw mayu ai lawng lam hpe lata u, nga na tsun da. Yang gaw, ndai gaw select a category hpe e, hpe tip yu ai shaloi gaw, nang gaw hpa baw galaw na i, shinggyim nhpung hpawng seng ai galaw na i, ngu jang sport nte seng ai hpe e, mara mayu ai i, dai baw ni na i. N rai yang mung, shi laika, laika buk ni hte magazine ni hpe galaw na i, n rai yang mung, tinang a company arung arai ni hpe brands langai mi hku na products ni shapraw na i, dai hku na lata shangun ai. Yang gaw, ya ngai galaw dan na gaw, music hte seng ai sha chye ai wa re yang gaw, music lata na, music lata na shaloi, naw, npu gaw mai lata shangun ai i, ndai gaw, okay, ya sa hpa n ra, music hte seng ai sha lata la sai yang, next bai tip na. Sorry. Oh, sub, ndai shingnan nga baw lai, i Jinghpaw hku tsun ga yang shingnan, lawng lam ngu ga lai, dai naw ra taw nga. Dai shaloi gaw music and advert, music chat, music video. Music video hpe lata la sa na ngu jang, next tip na. Lai n hkrak tu. Okay. Dai gaw add your website. Nang na website bang u, ai website n lu ai yang mung, nang gaw skip dip gaw mai ai, next bai dip gaw di mai ai. Skip gaw, shalai gaw lai e, skip nang tsau shalai gaw di mai ai, ngut na yang mung, next dip di mai ai. Next dip gaw na. Ndai gaw gaw, rai sai, yang gaw, page with profile pictures show up higher in search results. Nang na, tinang hpaw dat ai, tinang a page hpe masha ni mu, law law lu mu na zawn re, law law lu mu lawan na zawn re, picture, profile hpe e, tinang na profile hpe e bang mai ai. Ndai gaw sadi ra ai lam langai mi nga gaw, anhte Facebook hte seng ai, Facebook logo zawn zawn re ni, shanhte ni tam myit tawn da ai. Shanhte ni prevent galaw tawn da ai, Facebook logo ni n mai bang ai, ngu jang, laika kaw ma, ndai FB zawn zawn re i kadun daw na, kadun ai hku na ka da dan ni n mai shalawm ai. Yang gaw, tinang na, dinghkrai galaw la ai logo mi rai rai, tinang a sumla mi rai rai, tinang htap htup manu dum ai. Shing n rai, tinang hte, tinang mara mayu ai hte seng nna galaw da ai, sumla ni hpe e bang na na hku, bang yang she asin pyi ai i, hkrak ai. Yang gaw, ndai gaw e, add profile picture nga gaw dip na, shaloi gaw ya gaw, ndai use hkrit na zawn san ai shawng, bang chyam dan yu na ya, bang dat na, use hkrit sumla, sun. Uploading law taw nga ai. Hka, lai wa ye. Okay. Rai sai rai yang gaw, ndai wa ngut sai nga jang, next, npu na next bai dip na, htaw ntsa wa na skip dip gaw di mai ai, next bai dip dat na. Rai shaloi gaw, add a cover photo, ndai shingdu kaw na, masha ni yu dat ai shaloi, anhte na page hpe yu dat ai shaloi, oh, ndai page gaw hpabaw galaw bungli, hpabaw bungli galaw ai page rai nga ngu hpe, asan na chye na lu na matu mung, tinang a page hpe tsawm hkra, tsawm jahtap ai lam mung re ai, ndai gaw cover photo hpe bai bang na, add a cover photo nga gaw bai dip ai shaloi gaw, cover photo, okay, ndai bang yu ga. Ndai bang nga, nga shaloi gaw, save. Okay, da gade she tsawm taw sai i. Shi ndai gaw uploading naw galaw taw shaloi gaw, chyi mi la ya ra. Kana ai law, online na n hkrak taw nga. Anhte VPN bai lang ra majaw. Okay, rai gaw, line n nga taw, n hkrak taw majaw, ndai cover photo hpe n mu shi ai. Ngu jang, anhte add button nga i, ndai gaw add, sorry, add button nga mu ai. Ndai gaw, dip dat na ngut ai shaloi gaw, book now nga ni, shop now nga ni, call now nga ni grai nga i. Dai yang, masha ni anhte hpe e, lawan ladan hku na matut mahkai lu wa na, lu na matu, mai matut mahkai lu na matu, grau na kaja mai ai gaw, mai kaja gaw send message nga, okay. Send message hpe galaw shaloi gaw, create dip dat na. Htaw ntsa gaw create nga ga bai, ngut sai. Dai hku na galaw ngut jang gaw, okay sai, page langai mi lu sai ngu tsun dan mayu ai. Okay, ndai zawn re ai lam ni law law mu mayu jang, ndai ngai na channel hpe chyeju hte subscribe galaw da ya marit.